Итак, всем привет, мы продолжаем проходить Alan Wake's American Nightmare. Так, исследовать комнаты мотеля. Так, я думаю... Опять. Emma Sloan was a believer in a great many things, most of which were entirely fallacious. Весело. Emma Sloan, an innocent victim of his dark half. More collateral damage in the ongoing war. Ё. Да уж, свет ей не очень помог. As much as by her own actions. Да, свет не очень помог. Да ё... Блин. Damage in the Фейл. ongoing war. Damned by Неудачно. forces beyond her control, as much as by her own actions. Так, вот это ЗЗ, конечно. Не совсем удачное начало, ну что поделаешь. Да, сказал я оставаться в свете, и свет нифига не помог. Конечно, это печаль. Так. Первое тут. Посмотрим, что тут. Вроде бы пока ничего. Да не, мне кажется, тут ничего нету. Хотя... Да не, ничего. Так, пойдем посмотрим, что стало с ней. Правда, это не нравится мне нифига. Чё-то, чё фонарик тут не пашет? Какого хрена? Стоимое место, фонарик там не пашет. Нормально так. Только почему... Ё. Michael Farabee, dead, tortured, dressed in clothes that bore the name of a local observatory. A slim lead, but solid enough. It stirs something deep in his mind. He knows where to go now. Ага. I guess that'll have to be my next stop. Ну ладно. Чё-то я записку из комнаты другой не достал. Observatory. Hot on the heels of the Herald of Darkness, the Champion of Light forges on to see the stars. Блин, я же записку не забрал. Твою мать. An observatory. A place for a man to witness the magnificence of the universe. But such insights are not what the Champion of Light is looking for. He has come to find a weapon. Да, вот это, конечно, не подумал, то, что я вошел в эту комнату, а в другую уже не могу войти, даже забрать рукопись. Очень не подумано, честно. Чё, ну это обидно, конечно же, то, что я не получил ее. Так. Открыть. Тут что-то есть. Рукопись. Ну не надо сейчас. Дайте рукопись взять. As a storyteller, my first real love was crime. And it was in that genre that I finished my first novel, starring the perpetually miserable Alex Casey, whose entire life was a wound that never healed. The books sold as fast as they hit the shelves. I wrote 5 more Alex Casey books, and they all were bestsellers. I became rich. I became famous. Success brought pressure, and I didn't handle it very well.
Черт, ну это печаль. Так, а сюда я войти могу? Да, надо же. Я удивлен. Так. 2 ракеты. Оставим на особый случай, пожалуй. Ладно, давайте послушаем радио. Welcome back, listeners. As you know, I'm Eddie Rodman, and I'm still talking to old gods of Asgard, who are doing their big comeback tour. How's that been going for you? Odin? Splendid! I'm having the time of my life. You know, I didn't realize how much I'd missed that. And what about you, Thor? It's okay, you know. Well, this must bring back a lot of memories. Oh, yeah. It's wonderful to be back on stage. If it wasn't for my knee, I'd feel like a young man again. Well, speaking of that, I hate to keep harping on this age thing, but I gotta tell you, I've heard your new songs, guys, and you sound really good. Thank you. And this may be a touchy subject, but to be blunt, you really don't sound, well, old. I mean the difference between your speaking voice and your singing voice, it's pretty striking. What the hell are you talking about? You saying it's not us singing on that record? What? What's he talking about? No, I'm not saying that, guys, but I can't help noticing the difference. Son, you're on thin ice. You calling me a liar? Hey, let me just step in here for a moment, boys. Yeah, Eddie, they do sound different, but believe me, we're not talking Milli Vanilli here. These guys are the real deal. Why don't you come to the gig tomorrow night and see for yourself? Once they get on that stage, boom, things get real. Really? Believe me, they play like they're possessed. It's almost like magic. Look, you see my boys play, you see the old gods for real. These guys project a lot of power. They're not lightweights, you know what I'm saying? All right, Barry, I'll see if I can make it. Now, let's take another quick break here, and after that, we'll play the new Old Gods of Asgard single. Don't you go away. Хотел бы я тоже туда попасть. Хотя, кто знает, может и попадем. Всякое бывает. Так. Что-то мне туда не очень хочется идти. Давайте-ка лучше в ту сторону. Или, я не знаю. Нет, все-таки лучше туда, там чекпоинт, тем более. Блин, а тут обсерватория. Странно, куда же хит? Явно не сюда. Окей. Следующий. Ну, иди сюда. Хэдшот, сволочи. Счет стрелять тут, надо сказать, намного удобнее, чем в оригинальной игре. Не знаю, с чем это связано. 15 танец. Да, честно, не знаю, с чем это связано. Но стрельба тут намного удобнее и приятней. I've seen the enemy, and it's me. I've faced dark horrors before, things that live in the unimaginable pressures of the world beyond our own. Sometimes they masquerade as humans. That's what ultimately lurks inside Mr. He's every mean-spirited tabloid story about me, an evil caricature, a creature formed in that vague territory of misconceptions, half-truths, and the dark imagination of people who heard a story about me. An urban legend made flesh, a serial killer, my dark half, brought to life by the power of Cauldron Lake. Так, ладно. Обсерватория, вот она, в принципе, тут недалеко. Давайте-ка туда нафиг и пойдем. А лучше от греха. Тем более там рукопись тоже где-то лежит. А то я сейчас чувствую, тут круги нарежу. А в итоге оттуда еще куда-то будут посылать 100%, сейчас уверен. Думаю, как и в прошлый раз будет. Блин.
Да, пойдешь туда, тебе дадут задание, иди туда, собирай всякую хрень. 100% так же будет. Рукопись, отлично. The pressure of success got to me. My wife Alice was the sole thing in my life that anchored me. Suddenly it wasn't enough. I couldn't write anymore. I distracted myself with wild parties and whatever trouble I could scare up. I wallowed in the drama of my life, sure that Alice would stick with me even though she didn't sign up to be the lifeline of a tortured artist. It was my dumb luck she's not the type to give up. Так, там еще одна, по идее, рукопись где-то. Так. Да, вот она. Где-то тут. Наверное, за этим контейнером. Да, вот она. The spiders aren't really the work of the enemy. They're a side effect. A part of the dark place's less significant fauna that has managed to slip through the opening I made when I arrived. Less an animal than an idea that has assumed the form of an animal. Makes them no less dangerous, but at least they're a little easier to deal with. The darkness doesn't protect them like the Taken, and thus they can be destroyed by either light or bullets right away. Пауки. Блин, еще этого счастья не хватало, пауков. Вы издеваетесь, что ли? Сволочи. Так, мне сюда похоже. Сейчас 100% будет закрыто. А может нет. Hello, Привет. I'm Dr. Rachel Meadows, and wait a moment, it's you. I can't believe you dare show your face around here again. Мы знакомы? Или нет? С гаечным ключом что-то новое. Да сколько вас, а? Такая что? Давайте-ка возьмем. Для разнообразия. Может, получше все-таки до баша. Кто знает? Go away. Не, It wasn't me. I just look like him. Are you serious? That's what you're going with? Please. I'm trying to stop him. You saw those shadow things trying to kill me, right? I bet he got along with them just fine. Yes. Yes, he did. All right. Come on in. весело тут. Так. Тут ничего нету. Hey, buddy. I figured I'd take a moment to talk to you. There's a party next door. I'm feeling pretty good right now. A little beer, a little fun, you know? It's nice. Listen, this whole thing between us, it's a little weird for me too, you know? I mean, we don't just look the same, there's a lot we share. I mean, up here, I know you, right? So I was thinking maybe we could... И чё? These guys are getting out of control. Look, I feel like we're both victims of circumstance here. And maybe we could make some kind of effort to...
Ничего он затеял. Чё за бредятина? Never mind. Все ясно. Окей. Так, мне куда? Сюда или наверх? Наверх, наверное. Ладно. Подниматься-то долго придется. А может и нет. Так, это я возьму. Больше нельзя, ну ладно. Just a moment, I'll send the lift down to you. I didn't expect to see anyone here tonight, but I'm relieved to see an actual person. That's assuming this isn't some kind of cruel trick on your part. Да какой трюк, ё-моё. Спасибо, конечно, за лифт. Да, на такой дистанции еще патроны взял. Трюкач хренов. Doctor, the man who looked like me, what did he want here? There's a strange astronomical event happening right now. Something I can't begin to classify, but I think it's disabled our satellite. There's a very peculiar signal that we're receiving. A signal. That's what I'm here for. Well, so was he. But he didn't seem to understand it at all. He got very angry, sabotaged our imaging array, and now we're blind. I believe the event is still going on, but we can't pick it up. Is there something we can do? What he broke is essentially just a special camera, but we can't use the telescope without it. There's a replacement in my car. If you can get that to me, we're back in business. Consider it done. Ну да, как обычно все делаю я. Это стандарт, ё-моё, это уже... Че? Тут что-то можно... А. Tell me more about the signal. It's almost as if something's being transmitted to Night Springs. It's the strangest thing. It's quite elusive, almost as if it wasn't properly there. I don't know how to describe it. So, what was the signal like? I wish I knew. He appeared before I had a good fix on it. He was very pleasant when I was working, but when I isolated the signal, he suddenly forced me out of the control booth. He said it was none of my business. He seemed to change. Somehow he was very smooth and charming before that, but suddenly he became... I'm sorry. I'm not sure I want to talk about it. Окей. Ладно, пошли за матой, цель какой там. Где только ее машина, это, конечно, хороший вопрос. Да. Так, у него вроде есть... Да, эти световые гранаты. Это хорошо. Good luck, and try to be careful. It's a very expensive part, and we don't have a replacement. Да, знаем. Oh dear, that sounded more callous than I intended. Be safe. Угу. Легко сказать. Так, машина. Ищем ее машину, я так понимаю. Че там далеко машина ее, походу. Так, визитал паркинг. Парковка, наверное, там. Ну да, вот она точно где-то тут. Вон та, вроде бы. Паутина. Пауки, значит. К бабке не ходи, ясно. Ладно, паучки. Выходите. Паучки. Ё. Что-то новое. Весьма новое.
А, да они слабаки. Палочка факелов. И все дело. Ну ладно. Ай. Да уж, пауков теперь еще не хватало. Хотя противники весьма, надо сказать, легкие. Чё, да в баню я иду назад. Иди в жопу. Да, походу берут чисто количеством, а не качеством. Это вот и хреново, такие противники чаще всего самые сложные. Блин, открыть не надо. Спасибо. Ну, все весьма просто оказалось на самом деле. Сходили, взяли. Пауки нифига не напугали. Excellent. I'll operate the platform directly below the telescope so you can install the array. Don't worry, it's very easy. А чё сразу я? Have fun. Ну, нормально, мне такое дорогое оборудование доверяют. Зашибись. И все. Brilliant, you've got it. I'll just run a quick diagnostic on it. Yes, it's in perfect order. All right, we're good to go. Let's take a look at the skies. А мне что делать? Ну ладно, давайте посмотрим на звезды. We're overheating. Чё, да еще темнота, зашибись, сейчас прикину еще будет. There's a Может, не problem стоит? with the automated coolant system. Somebody just interrupted the flow. Все ясно. Well, you could go and open the secondary coolant flow valves manually. I know it's dangerous there, but, well... I got it. Please come talk to me if you have questions. Почему это меня не удивляет? Тут скажите. Почему это меня не удивляет? Чё-то где они находятся-то? Внизу, может, где-то. Что-то. Где эти чёртовы клапаны? Just remember, you need to release all 3 valves. It doesn't matter what order you do it in. Так, отлично, один есть. Второй, идем за ним. В то место, где чёртовы пауки. Как я их уже ненавижу. Чё за звук? Блин. Вот обязательно было появиться, да, ребят? Не, это все-таки ствол получше добаша. Точность более высокая. Да и мощность нормальная. Так, последний. Чё-то где последний клапан? Надеюсь, не так далеко. Пока что-то ничего не вижу. А это что? А, ящик. Сок страниц, нифига. И чё в нем? А, боевой дробовик. Ну, неплохо, конечно. Только 40 страниц это убейте. Чёрт, болтай тут ищи клапан. А вот там как раз рукопись. Удачненько зашел. Ну ё, без этого никуда, да?
Вот обязательно со спины. Так, где рукопись? А вот она. I've carried a flashlight and a gun for so long that I feel naked without either. It's all too often that I need them. The darkness protects the taken. Shadows crawl over their forms like living things, protecting them from harm. Blows that would injure or kill a human outright mean nothing to them as long as the darkness persists. But light makes them vulnerable. Light burns the shadows away. The darkness that drives them is still in them, but now they're vulnerable. Flashlight and gun. Sometimes it feels they're all I have left. Так, ладно, запускаем последний клапан. И валим назад к чертям. Так, вот он. Okay, that should do it. Ты уверен? Сейчас 100% это зараза... Ё. Иди нафиг. Сейчас 100% это зараза еще куда-то пошлет. Если я живой, конечно, останусь. Да блин. Да уж, везет. Чё-то он за 2 года, блин, ты не мог накачаться нормально, что ли? Форму себе повести, чтобы бегать подольше мог. Ленивая задница, а? Идите нафиг. Сейчас, смотрите, еще куда-нибудь пошлет. Я уверен уже в этом. I released all the valves, Doctor. Is it working? Just bear with me a moment. Yes, I believe you've got it sorted. It's working again. Nicely done. Ага. Надо угли. That sounds like trouble. I don't think they're happy with our success. Твою мать. Может, не стоит? Look out, they found a way in. Hold on a little longer. I've almost got it isolated. Да-да-да. Иди сюда. Защищать территорию, зашибись. А, вот еще компания. Ты откуда? Да сколько вас тут, а? Отлично. You all right? That was intense. I'm А уж sighted мне in это как now. неприятно. I still have no idea what I'm looking at, but it's very strange indeed. Oh, where are my manners? Please, come on up. I'm sorry, I was distracted. Нормально. А, идиотизм. Не хватает только музыки в лифте. Что-то больно много у меня всего, даже проблем с боеприпасами нету. Are we receiving the signal now? Oh, yes, it's coming in loud and clear. It's amazing. I'm not sure what it is yet, let alone where it's coming from, but it's interacting with our system somehow, like it was intended for us. But I don't understand how that could be. Maybe that's just how the story goes. What? Never mind. Is there a way I can hear it? Or however this is supposed to work? I think the signal is incomplete somehow, but you should be getting a printout of it now. What do you mean it's incomplete? It's almost as if we're only getting a fragment of it. I need the whole thing. This is important.
I'm sure it is, but this is all we're getting. Did the Идиотизм. man who looks like me get the whole thing? He locked me out of the booth, so I have A no way printout of knowing. a signal. But I can tell you It that he didn't too really is a seem to weapon understand. created by the Champion of Light. In its words, stirs a new reality. But it is incomplete, and yet it provides a roadmap for the man to follow. Опять картинка Course мигает, that что will это, что за lead him хрень? to a place where he may confront his enemy. The drive-in. Once the site of lurid celluloid fantasies, it's now the site of an art exhibition. And yet, it's the search for closure rather than culture that brings the Champion of Light here. Так, ну я думаю, на этом, наверное, сегодня пока закончим. Да, в общем, пока честно, он Wake American Nightmare мне нравится весьма очень сильно. Я, честно, ожидал, что будет намного все проще, но... В принципе, да, это можно назвать полноценным продолжением. Если бы была бы продолжительность побольше и было бы всего немножко побольше. А так, в целом, это неплохой, даже, можно сказать, аддон, дополнение полноценное. Причем не требующее установки оригинальной игры. Вот такое вот должно быть дополнение, лично мое мнение, к играм. А не какой-то санный DLC на 1 час 2 часа. Так что да. На этом, наверное, пока все. Продолжим в следующий раз. На этом всем удачи и пока.